Est-ce tes blancs moutons? Allons sous la chaumière. Bergère vite, allons. J'entends sur le feuillage. What about the Y? Who's going to go the Y? Is it Papa? Is it going to be Papa or Jan? Voici venir l'orage. What about the A? A for Voici apple. l'éclair qui nuit. Entends-tu le tonnerre? Il roule en approchant. Prends un abri, bergère, à ma droite en marchant. Je vois notre cabane, et tiens, voici venir ma mère et ma sœur Anne, qui vont les tables couvrir. Bonsoir, bonsoir ma mère, ma sœur Anne, bonsoir. J'amène ma bergère près de vous pour ce soir. Viens te sécher, mamie, auprès de nos tisons. Sœur, fais-lui compagnie. Entrez, petit mouton. Quel numéro ça? 2, ok, tu mets où? Encore. Des dizaines de tempêtes ont soufflé. Bien, bravo. Des éclairs entonnés par milliers. La rivière a même le son lit débordé. Toi tu devrais peut-être y rester.